Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di YouTube channel saya, Ning Kece. Nah guys, kali ini saya hadir untuk berbagi mengenai tips untuk mengatasi batuk dengan hanya menggunakan bahan alami saja yang sangat gampang untuk kita dapatkan, karena pasti di rumah banyak tersedia ya yang namanya jeruk nipis maupun garam. Nah, bagaimana cara pembuatannya? Ikuti saja video saya sampai selesai ya. Namun sebelum itu tak lupa kembali saya ingatkan untuk kalian untuk memotivasi saya agar saya lebih rajin membuat video. Mohon untuk klik like, share, komen, serta subscribe. Dan jangan lupa klik juga tombol lonceng agar kalianlah yang pertama kali tahu saat saya memposting video terbaru. Nah, pertama-tama hal yang harus kita lakukan yaitu ini adalah jeruk nipis. Kita iris tipis seperti ini. Pisaunya tumpul ya guys. Kita gunakan secukupnya saja sesuai yang akan kita gunakan ya. Kemudian kita buang bijinya, kemudian kita siapkan wadah seperti ini. Kemudian kemudian kita peras seperti ini jeruk nipisnya. Sebanyak kurang lebih 2 sendok makan ya. Lalu kita akan tambahkan dengan garam secukupnya saja. Nah, seperti ini, sejumput garam. Lalu kita akan tambahkan juga dengan madu. Nah, ini dia madunya. Saya menggunakan madu murni atau madu hutan. Gunakan secukupnya saja. Saya akan menggunakan sebanyak 2 sendok makan. Kemudian ini kita aduk sampai ketiga bahan ini tercampur dengan rata. Nah, kalau sudah seperti ini bisa langsung kita minum ya. Nah, adapun aturan pemakaiannya yaitu baiknya kita minum saat pagi hari. Namun bagi kalian penderita penyakit MAH seharusnya atau sebaiknya sarapan terlebih dahulu lalu mengkonsumsi ramuan ini. Ini rasanya enak ya. Nah, aturan pakaiannya juga atau aturan meminumnya itu bisa 2 kali sehari, yaitu pada pagi hari dan pada sore hari. Nah guys, demikian informasi yang dapat saya berikan pada kesempatan kali ini. Semoga apa yang saya berikan bisa bermanfaat untuk kita semua. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.